Ubonelelo lwamanzi luzokunceda ekukhuliseni ifama kaZoliwe Nombewu. Ukungabikho kwamanzi kuthetha ukuba nabasebenzi bakhe abarholi kuba bekungekho ngeniso. Ndiyafuna ukutyala yonke isizini but bendisohlulakala ngenxa yento yoba apha ebusika funeka ndingenzanga nto kuba endaweni bendikade usala kuyo xa ndinkcenkceshela ayema ebusika. Ngoku la manzi azandinceda. Zininzi iingxaki amanina kwezolimo ajongene nazo. Iinkokheli zemveli ziyabongozwa zibonelele ngemihlaba ukuze zincedise ekuphuhliseni amafama. Ii-challenges nayo mainly kukuswela umhlaba, ngamanzi, ziitrektha zoba silimele umhlaba. Uba iinkosi zingasinceda zisincedise abantu banomhlaba ongawusebenzisiyo ingaluncedo olukhulu. Uluntu luyabongozwa luziqalele iiprojekthi zolimo. Siye sathi xa siqala uroll out le program yethu yokusapota amafama ngee-boreholes esithagethe ukufikelela kumafama ayi-62 ephondweni lonke, masiqale ngenxa yokubaluleka kwale nyanga. Bayakuthanda ukulima, bayakuthanda ukufuya. So hence ke ngokule financial year we decided ukuthi masikhomithe into yokubancedisa ngokubabiyela. Ezi boreholes zizokuthatha iinyanga ezimbalwa phambi kokuba zigqitywe. Kuzokugrunjwa namadami ukuzama ukuncedisana namafama emfuyo. Ndingolwandile Mbulali, ndikutsolo eMpuma Koloni.